Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons découvrir la doucette, également connue sous le nom de mâche sauvage. En effet, la mâche pousse spontanément à l'état sauvage et constitue une excellente salade d'hiver. La doucette, Valerianella locusta, est une plante herbacée annuelle de la famille des Caprifoliacées, anciennement classée parmi les Valerianacées. Elle est originaire d'Europe où elle pousse dans les régions tempérées. La mâche sauvage préfère les terrains légèrement sablonneux, riches en azote et se trouve souvent dans les prairies, les champs abandonnés ou en bordure de forêt. Elle tolère assez bien le froid, ce qui en fait une des premières salades disponibles dès la fin de l'hiver et le début du printemps. Les feuilles de la doucette sauvage sont oblongues, spatulées et disposées en rosette basale. Elles sont vert clair, lisses et tendres, avec un goût légèrement sucré et de noisettes. Ces fleurs sont petites, de couleur blanche à bleu pâle, regroupées en inflorescences terminales, elles apparaissent au printemps. Sa tige est fine, dressée et ramifiée, mesurant généralement entre 10 et 30 cm de hauteur. La plante possède un système racinaire fibreux et superficiel. La mâche sauvage peut se cultiver facilement en automne et jusqu'au début du printemps. Elle préfère un climat frais et supporte assez bien le froid, et les semis peuvent être faits directement en pleine terre, dans un sol bien drainé. Elle pousse lentement, mais elle n'a pas besoin de beaucoup d'entretien. La doucette est une plante cultivée depuis l'Antiquité, pour ses qualités nutritionnelles et médicinales, ainsi que pour ses feuilles tendres et nutritives. Dans l'Antiquité, les Grecs et les Romains l'appréciaient non seulement pour son goût délicat, mais aussi pour ses propriétés toniques et digestives. Au Moyen-Âge, elle était considérée comme un légume noble et était souvent cultivée dans les jardins des monastères. Les moines la consommaient pour ses vertus nourrissantes et revigorantes, lorsqu'il y avait peu de légumes frais disponibles. Elle était également très populaire chez les paysans européens. La doucette est particulièrement intéressante sur le plan nutritionnel. Elle est riche en vitamine A, en vitamine C, vitamine E, bêta-carotène et vitamine B6 et B9. Au niveau des minéraux, la doucette contient du fer, du magnésium, du potassium et du calcium. Elle apporte également des oméga 3 sous forme d'acide alpha-linolénique, ce qui est assez rare pour une plante. Enfin, elle est faible en calories. À côté de ça, la doucette a également des propriétés médicinales. Elle renforce le système immunitaire grâce à sa teneur élevée en vitamines et en antioxydants. Elle contribue à renforcer les défenses naturelles de l'organisme. La doucette améliore la santé cardiovasculaire grâce aux acides gras oméga 3 qu'elle contient en maintenant un bon équilibre lipidique. La doucette a des propriétés anti-inflammatoires, elle peut aider à soulager les inflammations et les douleurs articulaires. La doucette est antioxydante du fait de sa teneur élevée en vitamine C et E. Elle aide à protéger les cellules contre les dommages oxydatifs. La doucette est digestive, elle est facile à digérer et peut aider à stimuler l'appétit. Ses fibres douces contribuent à une bonne digestion et à la régularité intestinale. Enfin, la doucette est relaxante. Elle contient des substances légèrement sédatives, probablement dues à sa parenté avec la valériane, et elle était traditionnellement utilisée pour calmer les nerfs et favoriser le sommeil. La doucette se consomme principalement crue en salade. Et personnellement, je trouve dommage de la faire cuire car on y perd des vitamines essentielles et en plus, elle se marie très bien avec d'autres crudités, des noix, de la feta. Cela dit, on peut l'utiliser en soupe et en potage et même en jus de légumes. On peut aussi confectionner un pesto en remplaçant le basilic traditionnel par de la doucette et ça donnera un pesto original et savoureux, excellent en tartine ou avec des pâtes. La doucette sauvage peut être récoltée essentiellement en fin d'hiver et au printemps. Les jeunes feuilles doivent être cueillies avant que la plante ne commence à fleurir parce que, en effet, dès que les fleurs apparaissent, les feuilles s'atrophient et il devient fastidieux de la récolter et de la consommer, bien que l'intégralité de la plante reste comestible. Une fois qu'elle sera cueillie, il faudra bien la laver pour la consommer et généralement au moins 3 rinçages seront nécessaires. Elle peut éventuellement se conserver quelques jours au réfrigérateur, nettoyée, essorée et conservée dans un saladier recouvert de film étirable. Par contre, la doucette ne se consomme pas en infusion et ne s'intègre pas dans des remèdes médicinaux. Il est donc inutile de la faire sécher pour la conserver. La doucette est parfois utilisée comme aliment pour les animaux domestiques, en particulier les lapins. Ses feuilles tendres et nutritives en font une bonne collation. En agriculture biologique, la doucette est parfois utilisée comme engrais vert pour enrichir le sol en nutriments. Elle est semée en automne entre les cultures principales et après sa croissance hivernale, elle est incorporée au sol pour enrichir la terre en matière organique et en éléments nutritifs. Les extraits de doucette sont parfois utilisés en cosmétique, dans des produits de soins pour la peau en raison de leurs propriétés antioxydantes et hydratantes. Ils aident à protéger la peau des radicaux libre et à maintenir son hydratation naturelle. Dans le langage des fleurs, la doucette symbolise la tendresse et la simplicité, reflétant bien sa nature délicate et sa saveur douce. Bref,
La doucette mérite bien son nom. Entre sa couleur vert tendre et son goût fin et doux, elle reste LA salade de la fin de l'hiver. Personnellement, je la trouve bien meilleure que la mâche que l'on cultive. Ses feuilles sont plus tendres et plus savoureuses. Et quand on y est habitué, on attend janvier avec hâte pour l'avoir pointé le bout de son nez. Je peux vous assurer que j'en ai converti plus d'un autour de moi. De plus, la ciboulette sauvage pousse à peu près au même moment et le mariage des deux en salade est un vrai cadeau gustatif de la nature. Alors n'hésitez plus, partez à sa découverte et elle fera à vous aussi votre conquête. À bientôt!